Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Yeşil Doğa programıyla yine karşınızdayız. Çok güzel bir yerdeyim. Arkamda küçük bir gölet var. Göletin etrafında suyu seven mandalar var. Eskiden burası maden sahasıymış. Madenciler kömür alıp gittikten sonra bu gölet böyle kalmış. Etrafını ağaçlandırmışlar. Çekip gitmişler. Peki burası neresi? Burası İstanbul'un kuzeyindeki ormanlar. Şu anda bulunduğum yere, bu göl havzasının içine, bu mandaların bulunduğu yere 3. havalimanını yapacaklar. Evet, 3. havalimanı bu gördüğünüz alana yapılacak. Şu gördüğünüz tepelere kadar buraları kumla dolduracaklar, sıkıştıracaklar ve üzerine havalimanı yapacak. Ama maden açıldığı dönemler, maden yapıldığı dönemlerde de burası çok tepki çekmişti. Ama sonucunda ortaya böyle bir göl manzarası çıktı. Şimdi bu tartışılıyor. Burası böyle mi kullanılmalıydı? Doğal olarak mı kullanılmalıydı? İstanbul'un nefes alabileceği bir yer mi olmalıydı? Turizme açılacak bir yer mi olmalıydı? Yoksa bir hava alanı mı, havalimanı mı yapılmalıydı? İstanbul, daha doğrusu tüm Türkiye bunu tartışıyor. İşte bu programda bunu ekrana getireceğiz. Son mandacıları ekrana getireceğiz. Bu doğal güzellikleri ekrana getireceğiz. Burası havalimanı mı olmalı, yoksa böyle mi kalmalı? Üçüncü Havalimanı İstanbul'un kuzeyinde, eski maden sahalarını da içine alan 8.000 hektarlık, yani yaklaşık 8.000 futbol sahası büyüklüğünde bir alana yapılacak. İçinde göllerin, derelerin ve ormanların bulunduğu bu alan aslında eski maden ocakları. Maden bitince maden çukurları göl, madene ulaşmak için bir tarafa yığılan toprak örtüsü de tepe olmuş. Tepeler arasında da dereler oluşmuş. Maden şirketleri yasa gereği alanı terk etmeden önce de bu alanları ağaçlandırmışlar. Görünen çam ağaçları madencilerin ve Orman Bakanlığı'nın diktiği ağaçlar. Aslında eskiden buralarda çam değil, meşe ormanları vardı. 130 yıl önce meşe ormanları ile kaplı olan bu alan bugün gölleri, tepeleri, dereleri olan İstanbul'un nefes aldığı farklı bir yere dönüştü. Şimdi bu alana 150 milyon yolcu kapasiteli dünyanın en büyük havalimanını yapacaklar. Şu anda dünyanın en büyük havalimanı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Atlanta Hartsfield Jackson Uluslararası Havalimanı. Yılda 94 milyon yolcu taşıyor. Atatürk Havalimanı 5 yılda 14,1 büyüyerek 18. sıraya kadar yükseldi. 30 ülke arasında yolcu kapasitesini arttıran 3. havalimanı oldu. 2013'te 51 milyon yolcu taşındı. Hedef şimdi 150 milyon. Londra Heathrow Havalimanı'nın tam 2 katı. Ekstra 100 milyon yolcu bulmamız gerekiyor. Bulur muyuz, bulamaz mıyız? Bu ayrı bir tartışma konusu. Yap işlet devlet modeliyle yapılacak 3. havalimanı için 22 milyar euro para harcanacak. Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal kalkınma projelerinden biri olan GAP ile karşılaştırdığımızda projenin büyüklüğünü daha net anlayabiliriz. Güneydoğu Anadolu projesi bittiğinde 23 milyar euroya mal olacak. 23 milyar euro içinde 22 baraj, 19 hidroelektrik santral yapımı ve 1,82 milyon hektar alanın sulanması var. Bugüne kadar 15 milyar euro harcanmış. Yani İstanbul'un kuzeyinde 3500 hektarlık bir alana 22 baraja eşdeğer bir iş yapılacak. Gerçekten büyük bir proje. Peki bu havalimanı nereye yapılacak? İstanbul'un kuzeyinde yaklaşık 50 yıldır kullanılan eski maden sahaları var. Hala işleyen madenler de var bu sahanın içinde. 8.000 hektarlık bu alanın denize yakın kuzey kısmı maden ocakları nedeniyle perişan bir durumda. İkinci Dünya Savaşı'nda bombalanmış şehirleri andırıyor. Bu alanlar eskiden ormandı, sonra bu hale geldi. Alanın güneyi ise meşe ormanları ile kaplı. Güney kısmı aynı zamanda su havzası. İstanbul barajlarına su bu havzadan geliyor. Kuzey ile güney arasında ise sonradan yeşillendirilen eski maden ocakları ve göle dönüşen maden çukurları var. Çevreciler buranın eski haline getirilmesini, yeniden orman olmasını ve su havzalarının korunmasını istiyor. Hükümet de dünyanın en büyük havalimanını yapmak istiyor. İki değer çarpışması. Biri doğal değerlerimiz, diğeri ekonomik değerimiz. Bu alanın %80'i devlet arazisi. Köylü bu arazinin bir kısmını kullanıyor. Arazi içinde maden şirketleri de var. 7 maden şirketine ve 5 köye kamulaştırma için tebligat gönderilmiş. 4 köy havalimanı sınırında yer alıyor ama tarım arazileri havalimanının içinde kalıyor. Köyler kurtuluyor ama yaşam kaynağı araziler gidiyor.
Bu durum köylüyü rahatsız ediyor. Özellikle de hayvancılıkla geçinen köylüleri. Hayt! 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 Bu köyden misiniz? Evet. Şimdi konuşalım ya, buraya havaalanı yapacaklar. Yapsınlar. Bize bir zararı olmasın. Ne isterlerse onu yapsınlar. Size zararı çıkın dediler mi buradan? Yok demediler, Demediler. şimdiler demediler. Fakirden alıp da zengine verirlerse ona bir şey diyemem. Para, para! Para Nereye? verseler ne yapacaksın? İyi para verdiler. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapmayacaksın. İt gibi bir tarafa yerleşeceksin. Yerleşeceksin. Ne yapacağız biliyor musun? Sizin gene iyi kötü zanaatınız var. Alacağız bir süpürge, uçakların camlarını sileceğiz. Burası Akpınar Köyü. Köyün merkezi planın dışında ama tarım arazileri havalimanı sahası içine giriyor. Bizi mağdur etmesinler de artık ne yaparsa yapsınlar. Ya satacağız veyahut bir yere Bizi gideceğiz mağdur işte. etmesinler. Amca sen nasıl mağdur olursun? Şimdi Yani mağduriyetten şimdi kastın ne? 500 Adam liralık 1 milyarlık yeri 20 liraya 30 liraya alırsa mağdur oluruz. Peki diyelim ki istediğiniz parayı verdi. Ne yapacaksınız? Alırız paramızı bir yerlere gideriz illa. Nereye gideceksiniz? Gideriz Türkiye'nin her tarafına gidebiliriz. Yani biz. vatandaş olarak Ama bir yer gösterir canım. Hani Ya bir yer devlet- gösterir. Devlet evladını dışarıda bırakır mı? Biz Bırakmaz. Selanik'ten geldik. Değil mi? Gene Selanik'e gideriz. Akpınar köylüsü olan biteni pek farkında değil. Eldeki tek planı onlara gösterip fikirlerini soruyoruz. Şimdi bir tane plana bakıyoruz. Sizin tam böyle kırmızı çizginin köşesinde kalmışsınız. dışarıda. Tam dışında şurada. Akma dışarıda ama burada pistler olacak. Evet. Burada Pistler ka- şu karşı tarafı olacak zaten şu görünen yerlere. Yani burada Bu geldiğimiz- kalmanız da biraz zor gibi görünüyor. Zaten kovulacaklar. Ne olacak? Hayvancılığı bitirecekler köyde. Peki Bitirecekler sizi yani. arazilerinize iyi para verirlerse ne yapacaksınız? Yok be abi vermezler. Çoğunuz zaten istimlak edilmiş ha bunlar. Toki rezervi alanı diye geçiyor zaten buralar. Akpınar Köyü'nün hemen dışında kömür madenleri ve kum ocakları var. Bu ocakların da bir kısmı kapanacak. Maden sahiplerine tebligat yapılmış. Bu alan olduğu gibi doldurulup yükseltilecek. Havalimanı inşaatından önce zeminin doldurulup düzeltilmesi gerekiyor. Burada GAP'taki 22 baraja eşdeğer bir hafriyat yapılacak. Proje maliyeti 22,110 milyar euro. Bunun 6,3 milyar eurosu sadece bu alanın düzeltilmesi için kullanılacak. Yani paranın neredeyse 1/3'ü hafriyata gidecek. Akçelik yıllardır bu alanda kömür çıkaran bir şirket. Yani bu bölgeyi onlar kazıp onlar kapatıyor. Ağaçlandırıp alanı terk ediyorlar. Zemini onlardan iyi tanıyan yok. Şu anda işte o tebligat gelene kadar mevcut kum rezervleri veya diğer cevherlerimizle ilgili çalışmaları sürdürüyoruz. Resmi tebligat geldiği zaman komple bırakılacak. Bütün personelimiz işten çıkartılacak doğal olarak. Tazminatlar ödenecek. Yani buradaki faaliyetler sonlandırılacak. Ama bu proje kapsamı içinde kalan yerde özellikle Akçelik Madencilik olarak bizim ruhsat sahamız bayağı büyük bir saha. 1196 hektarlık bir alanda çok ciddi bir kömür rezervi kalıyor üretemediğimiz. Yaklaşık 12 milyon ton civarında bir kömür rezervi kalıyor. 12 milyon tonun üzerine havaalanı mı yapılacak şimdi? Tabii bu durumda o şu anda üretimini yapmadığımız alanların tamamının üzerine pistler geleceği için onlar üretilemeyecek kalacak. Bizim bulunduğumuz sahada yaklaşık 1960 yılların başından beri çalışmalar yapılıyor. Bu madencilik faaliyetler sırasında oluşturulmuş toprak hareketleri yani kazılar yapılıp cevher çıkartıldıktan sonra tekrar geri dolgular yapılmış pozisyonda toprakta ciddi bir örselenmeler var burada. Yani çok bina yapımına uygun değil aslında dolgular. Çünkü madenciliğin gereği olarak yapılmıştı bu işler. Şimdi tabii proje kapsamında bütün bu mevcut arazideki eski dökümlerin de kaldırıp yeniden serilmesi, sıkıştırılması gerekecek. Yani çok ciddi ve kapsamlı bir çalışma gerektirecek sonuçta proje kapsamına bak Yani derseniz. şu karşıda gördüğümüz zaten dökülmüş
Evet, eski harfi kömür üretimi sırasında çıkan kömür üzerindeki harfiyatlar. katmanlardan alınan harfiyatlardır onlar. ve çok kalitesiz bir toprak herhalde. Yani kaliteden kastımız çok iyi sıkışmamış topraklara. Sıkışmamış, Orijinal malzemesi ama tabii kazıldığı zaman gevşemeler söz konusudur. Yani sıkışma ile ilgili olaraktan istenilen özellikle değildir onlar. Serbest döküm yapılmıştır zamanında. Peki burayı yanılmıyorsam bu dağı böyle düzleyecekler mi yoksa burayı böyle dolduracaklar mı? Yani olması gereken tabii bizim faaliyet sırasında daha derin kotlardan aldığımız cevherin alınan kotlarına kadar inilecek. Boşluklar var ve onlar zaman içinde yeraltı su seviyeleri ve yağmur sularıyla dolmuş bu sene Ha, bazı bunun yerlerde. altında daha boşluklar da var. Boşluklar var. Şu anda gördüğümüzün dışında daha alan çok geniş olduğu için çok daha derin göletler var. O göletlerin suların boşaltılması, içindeki çamurun kaldırılması ve yeniden dolgu yapılması gerekiyor. Tabii bu çok kapsamlı bir iş ve çok düşük kotlarda doldurulması gerekiyor. Yani sıkıştırılarak yapılması gerekiyor ki çünkü daha sonra proje bittiği zaman herhangi bir zemin üzerinde deformasyon olmaması için daha sağlam bir şekilde doldurulması gerekiyor. Yani çok ciddi bir hareket gerekiyor tekrar burada. Yeniden eski dökümlerin kaldırılıp yeniden serilmesi gerekiyor. Peki siz madencisiniz. Size her türlü imkanı verseler burayı onların istediği kodda ne kadar zamanda doldurabilirsiniz? Yani tabii kullanılacak ekipmanla alakalı bir şey. Her şeyi verdiler. Yani benim tahminim bu alan çok büyük olduğu için yani 3-4 yıldan önce yapılması bana göre zor. 4 yıldan önce ancak sıkıştırabilirsiniz. Tabii yani düzleyebilirsiniz. bütün çünkü zeminin tekrar bir düzenlenmesi gerekiyor. Orijinal zeminler kodu tabii çok iyi bilmiyoruz. Şu anda projenin üst kodunun ne olacağı çok önemli. Eğer kod seviyesi yüksek tutulursa çok daha fazla iş var. Belli bir seviyeye indirilebilirse yapılan iş ona para olarak azalacak demektir. Ama alan çok büyük olduğu için ve zemin çok örselenmiş olduğu için burada çok ciddi bir çalışma gerekiyor. Sizin binanız, yeşil binanız kaç? Şu anda o binanın bulunduğu zemin kodu artı 26 kodları. 26. Yani ilk projeyi bizim duyduğumuz kadarıyla 110 kodundan bahsediliyordu. Daha sonra revize edip 80 indiği söyleniyordu. Yani 81 olduğunu düşünürseniz üzerine en azından Şu dağlara kadar çıkacak. evet 54 metre daha yükselmesi gerekiyor demektir. O Yani toprağı çok- nereden buluyor? Var mı öyle bir toprak etrafta? Şu anda dışarıdan tabii bu sefer başka yerlerden malzeme gelmesi gerekiyor. Gene duyumlara bağlı olaraktan Kanal İstanbul projesine buraya entegre edilmesi düşünüldüğünden bahsediliyordu. Oradan gelecek döküm malzemeleri veya şehir içi hafriyatların vasfı uygun malzemelerin gelmesi söz konusu olabilir. Tepeler belli bir seviyeye kadar tıraşlanacak, kömür ocakları, tüneller ve göletler doldurulup sıkılaştırılacak, 80 metre yükseltilecek. Gerçekten rüya gibi bir proje. İnanılmaz bir hafriyat işi var. Bu işlerin olabilmesi için özel makinalara ihtiyaç var. Burada gördüğünüz kamyonlarla olması çok zor. Dev kamyonlar ve kepçeler burada iş yapacak. Projeye baktığınız zaman şu anda geçtiğimiz yolun sağında ve solunda orman var. Bu ormanlık alan da havalimanının içinde kalacak. Yani biz buradan geçerken eğer bu yol kalırsa üzerimizden uçaklar bu tarafa doğru iniş yapacak. Uçak pistlerinin kuzey-güney doğrultusunda olduğunu düşünürseniz burayı olduğu gibi tıraşlamaları gerekiyor. Ama baktığınız zaman solumuz orman, sağımız orman, önümüz orman, arkamız orman. Şu an tam ormanın içinden geçiyoruz. Yani 5-6 sene sonra artık havalimanını ne zaman bitireceklerse bittiğinde artık bu yol da olmayacak ve bu doku da olmayacak. Bir daha burayı göremeyeceğiz. Burada dümdüz bir alan ve uçaklar göreceğiz. Ama kuzey ormanlarının belki de en güzel yerlerinden bir bölümü yok olmuş olacak. Yeniköy'e doğru devam ederken projeden etkilenmeyen Terkos'ta öğlen molası veriyoruz. Terkos'ta ev yemekleri yapan küçük bir restoran var. Suzi'nin yeri. Çalışanların tamamı kadın. Onların neler düşündüğünü merak ediyorum. Şu anda Durusu'dayız. Tam böyle bir ev yemeklerinin yapıldığı bir yerdeyiz. Gerçekten doğasına da çok uygun. Hepsi ev yemeği değil mi? Hepsi. Ne var bugün menüde? Bugün menüde Menüde ne var? menü
Bak börek çeşitlerimiz var. Yemeklerimiz bitti desem nohut vardı bugün güzel, pilav vardı, çorba var, et kavurma var. Ay varmış gene ya. Ne bitti? Azar azar var. Azar Ama azar. size yeter. Size Evet, parça parça. Evet. Mantı da koyabilirim. Mantı da var pişmiş. Böyle kim geliyor genelde buraya? Buraya herkes geliyor be kardeşim. Herkes geliyor buraya. Burası Suzi'nin yeri. Olarak mı Evet. böyle mühendisler falan mı geliyor? Geliyor. Burada çalışanların hemen hemen hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Ama bugün kadınlar geliyor. Öğlen saati yarımdan 1.30-2'ye kadar onları doyuruyor. Burada çalışanların Bu hepsi havalimanı inşaat falan size yaramıştır o zaman. geliyor. Yaradı da, yaramadı da. Nasıl yaradı, O nasıl yaradı? ne bileyim ben olmasın istiyoruz. Bizim Olmasın. Çok güzeldi bizim bura ya. Kalabalık olursa bozulur diyoruz. Bozulur. Öyle diyoruz. Ama işleriniz açılır belki. Yeter bizim işimiz ya. Yeter. Biz çok parayla işimiz yok. Çok güzel. Doğru. Terkos'tan Yeniköy'e devam ediyoruz. Denize sahil olan Yeniköy'ün tarım arazilerinin bir kısmı havalimanı içinde kalıyor. Yeniköylüler arazilerini verme niyetinde değil. Ama iyi paraya hayır diyecek insan sayısı da çok fazla değil açıkçası. Ben burada hür, özgür ve bağımsız yaşarken onlar buraya gelecek. Bak bizi bitirecekler ya. Alışveriş merkezi. Bak 40 senelik şu bakkal benim. Bitti, iflas oldu. Titanic gemisi gibi battı. Onlar geldiği zaman yine onlar o alışveriş merkezleri yapacak. Bizden köyden çıkacağız. Ama şu an sizin köyünüz Yeniköy tam havalimanı sınırında kalıyor. Sizin buraya istimlak yok. Hayır, nasıl yok? Hayır. Köyün bak köyün Araziler yerleşim gidiyor. alanı bak. Köyün şu anda yerleşim alanı dışında kalıyor. Doğru. Arazilerimiz nerede? Buharlaştı mı? Ben arazi olmayınca nereden geçineceğim? Havadan hava çekip Bu adam ne yapacak? Bunlar şimdi Hava doğdu çekip bu mi yaşayacak? 50 senelik hayvancılık yapıyor. Değil mi? Belki o zaman köyünüzün arazileri, evler değerlenecek. Ya abicim senin burada bir dairen var diyelim. Öbür taraftan bak ben bir şey söylüyorum. Yalnız annemin babasında 150 dönüm yer gidiyor yer. Burada bize bu yeri alacak kişiler kimse bizi muhatap bile saymıyor. Yok sayıyor yok. Buharlaştık biz gittik. Zarar yapıyor. Bu taraftan baktığınız zaman şuraları bak. Madenler bizim gibi mesela yıllardan beri mesela köylü vatandaşa zarar veren bir Şimdi onlar şirkettir. kalkacak. Tabii ki kalkacak, memnuniyet duyarız. Bir taraftan da üzüntü duyacağız. Havaalanı programı, otlak, hayvancılık, çiftçilik bitiyor. Ama Biz havaalan olacak karşı değiliz. Karşı olduğumuz sebepler topraklarımız boşa gidiyor yani. Bedavaya gitmiş oluyor. Peki topraklarınızın değerini verseler bu sizin... Şimdi toprağın değeri verildiği zaman muhakkak ki herkes memnun olur. Bu bölge aynı zamanda İstanbul'un son mandalarının yaşadığı da alan. Suyu çok seven mandalar için gidecek bir yer de yok gibi görünüyor. Bu gördüğün iş alın teri iş. Bu bayram, seyran, düğün, hastane, ölüm dinlemez. Bu canlı hayvan. Her gün saat 5'te geliriz. Sabah 5'te köründe geliriz. Saat 10'a kadar bunların sağımıyla, yeminiyle, yavrusuyla şeyle ilgileniriz. Bunlara bakıyoruz yani. Alın teri bu. Ve bununla beraber bu proje hayata geçirirse, 3. havalan projesi hayata geçirirse bizim buradaki bu hayvancılığımız bitiyor. Ama zaten istimlak edilmeye var. İstimlak size tebligat geldi. Tebligat Hayata geldi, evet, geçiyor. evet, ne yapacak? evet. Bu hayvanlar ne yapacaksınız?
Ya hayvanları yapacağız. İstimlak hayata geçirilirse artık devletimizden, hükümetimizden artık nereye gönderecek? Bize yer mi verecek? Yoksa bu hayvanları bizim görüşümüz zannedersem bu hayvanlar direkt mezbaya gidecek, kesilecek. Bu hayvanları ben nerede barındırırım? Nereye giderim bu hayvanları? Manda eti yeniyor mu ya? Manda eti yenmez mi kardeşim Ama ya? biz manda eti görmüyorum bu Ya kasaplarda manda falan. eti sana şöyle söyleyeyim. Nerede kullanılıyor? Manda eti genelde sucukta kullanılıyor. Sucukta kullanılıyor. Sucukta manda eti. Diğer şimdi şöyle. Koyun eti nasıl keçiyle ayrılırsa koyun eti biraz yağlıdır. Keçi eti daha hafif, daha yağsız. Aynı. Dana eti, inek danasının eti farklı. Manda yavrusunun danasının eti farklı. Daha gevrek, daha yağsız ettir. Daha kaliteli ettir. Onun için genelde sucuğa kullanıyorlar. Peki sütü nereye veriyorsunuz? İstanbul'a mı gidiyorsunuz? İstanbul'a gidiyorsunuz. Evet, evet. Ama siz aslında et değil süt ürünleri. Abi ineklere nazaran ineğin sütü 1000 lira, 1 lira, manda sütü 3 lira. Manda sütü daha değerli olduğu için genelde süt olarak kullanıyoruz mandaları. Bizim bu kamulaştırmayla beraber bu kadar alanımız, köyümüz gittikten sonra malımızı alacağına ilk başta canımızı alsınlar ki kurtulalım. Malımız gittikten sonra kuru kuruya biz canımızla ne yapabiliriz? Nereye gideriz? İyi para verirlerse? Ya iyi para da verseler kardeşim bizim yani biz yerimizi vermekten yana değiliz yani. Biz başka yerde yaşamayız. Şimdi buradaki en temel itiraz noktamız 3. Havalimanı, 3. Köprü ve Kanal İstanbul. Bir bütün olarak İstanbul'un kuzeyinde yapılacak projeler bunlar. Ve bu projeler hem kendileri yapılırken tahribata neden olacaklar İstanbul'un en korunması gereken alanda ve de bu projeler nedeniyle bu bölgeye yeni yapılaşmalar açılmış olacak. Yani şu an İstanbul'un 1. köprü, 2. köprü ile nasıl kuzeye doğru geliştiğini düşünecek olursak bu projelerle çok daha hızlı bir şekilde kuzeye doğru büyüyecek bu şehir. Ve dolayısıyla çok geniş alanlar yapılaşmaya açılmış olacak. Şimdi İstanbul'un anayasası diye bir plan yapıldı. 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planı. O plana aslında bakacak olursak gayet güzel açıklıyor. Neden bu alanlar korunması gerekiyor? Sadece bölge değil, ülkesel ölçekte korunması gereken alanlar. Endemik türler yaşıyor. İstanbul'a özgü türler yaşıyor burada. Taraf olunan uluslararası sözleşmeler gereği bu alanların korunması gerekiyor. Ama biz tam tersi yürürlükte olan bir planı da hiç yokmuş gibi, yani şu an o plan yürürlükte. O hiç yokmuşçasına bu projeler bir şekilde hayata geçirilmeye çalışılıyor. 3. Havalimanı'ndan en fazla etkilenen köy Ağaçlı. 1910 yılında burada yaşayanlara Osmanlı tapusu verilmiş. Köylü orman seyreltmek için kesilen ağaçlardan mangal kömürü yaparak geçimini kazanmış. 1946'da alan kamulaştırılıp madenleri açılmış. Ormanlar madenleri açılınca alan bu hale gelmiş. Terk edilen madenler şimdi de hafriyat döküm sahası olarak kullanılıyor. Ağaçlı köylüsü madenlerden kurtulduk derken havalimanı projesine yakalandılar. Ağaçlı köyünün bir mahallesi kargo pistinin etki alanı içinde kalıyor. Ağaçlı'nın bir kısmı havalimanını istemiyor, bir kısmı ise istiyor. Kargolar sizin buraya doğru geliyor. Öyle söylüyor. Uçak inecekse tam buradan inecek. Sizin de köy tam pistin başı, şu anda biz pistin başında gibi bir yerdeyiz zaten. Hayır. Ama şimdi Yanlış. buranın projesi değişti. Hayır, Önce yanlış. öyleydi. Başbakanlık Burası- rezervi alanıydı burası. Bakın. Şimdi Pist bu Alantepe. Yeniköy'ün orada. Pistin başı orası. Yok. şu an burası tamamen milli savunma arazisi olarak kamulaştırılmış durumda. Burası yerleşim yerim. Bakın bize mektup geldi. Ben oraya gittim, dedim ki 3. şahıslara satmayacağınıza dair bana şey verin, mahkemeden hayır diyor, veremeyiz. Ne demek bu? Mülkiyet hakkımın anayasa güvencesi altında olduğunu sanıyordum. Fakat değil. Ben öyle anlıyorum. Değil. Niçin değil? Bana gelen mektupta size diyor 175 lira vereceğiz. Anladın mı? Eğer ya verirsiniz yahut vermezseniz mahkemeye vereceğiz. Bize gelen kağıtlarda başbakanlık Yani rezervi siz- alanı diyor Öyle- zaten. Sizden alıp burayı kamulaştırıp sonra bir başkasına satmayacaklarını Bize vermesi lazım. Bu garantiye vermesi lazım. 3. şahıslara satmamak şartıyla. o Bakın. zaman verilmesine karşı... Bilemiyorum. Ha, O bilemiyorum. zamanını bilemiyorum. Biz her türlü Ama- vermek istemiyoruz zaten. Zaten biz vermek istemiyoruz. Niye vermek istemiyoruz? Yani hiçbir meblağa köyümüzü biz vermek istemiyoruz, arazilerimizi.
Şimdi bakın burada sizin köy burada. Evet. Ağaçlı. Hı hı. Pist de burada. Evet. Uçak indiği zaman tekerini buraya koyacak. Şu anda öyle gözüküyor burada. Yani buraya alıyor. Şurada burada öyle gözüküyor. Bizler bu projeye de inanmıyoruz. Ama şöyle Ha, de buna bir inanmıyorum. bakın şöyle de bir durum var. Bu proje ilk proje değil. İlk projede bu yukarı ağaçlı yok. Onu da öğrenmek istiyorum. Neden? İlk projede. Şu anda projeye baktığınız zaten bu projeler doğru mudur değil midir? İnsanların gerçekten kafası karışmış durumda. Hayır, değişmiş birkaç Sağdan tane. geçiyor, soldan geçiyor. Proje değişiyor ama şu anda elimizdeki kitapçığa göre şuradan baktığınız zaman bu yol biraz daha genişleyip pistin başı gibi görünüyor. Ya da pistin sonu fark etmez. Uçak inmeye başladı mı tekerini şurada bir yere koyması gerekiyor. Bu evlerin üzeri. Buna göre böyle olması gerekiyor ama daha sonra değişir. Burası TOKİ Şimdi rezerv ben alanı mı şöyle bir olur? şey söylemek istiyorum. Madem ki burası havaalanı için rezerve edildi. Daha sonrasında işte bir haftalık bir acele kamulaştırılma yapıldı. TOKİ'den insanlar geldiler buraya ve Araplar geldi. Dubai'den, Katar'dan, Mısır'dan Araplar geldi buraya. Buraya. Evet, 2 arabada olsa Arap geldi. Adamlar Türkçe de bilmiyor. Rehberleri de arabadan inmek istemiyorlar. Ben de elime bir sopa aldım ve çıkın dışarı dedim. Siz ne arıyorsunuz köyümüzde? Hani çocuk mu kaçırmaya geldiniz, hırsızlık mı? Neyse adamlar korkarak indiler arabadan aşağı. Adamların elinde kocaman bir proje açtılar, gösterdiler bana. Biz diyor burayı alacağız diyor. Buraya Ben de gelenler diyor, para var diyor, tabii, çok doğru diyor, böyle söylüyor. yapıyor. Var yani gelenler. Sen de dedim para çok, bende de sopa çok. Bizim köyümüzde satılık yer yok. Ondan sonra rehberi indi tabii arabadan aşağı. Kardeşim diyor sen niye bağırıyorsun bize? Bizi diyor TOKİ gönderdi buraya. Bu hayvancılığımız yani az değil, gelir kaynağımız buradan. Bizim yıllık 30 ton, 40 ton süt gidiyor İstanbul'a. Hani kaymak süt buradan gidiyor. Bunlar olmazsa olmayacak. Olmazsa İstanbul o zaman ithala devam. Peki siz diyelim ki buraları aldılar. Nereye gideceksiniz? Bir planınız var mı? Bir planımız yok. Biz nereye gidebiliriz ki? 40 seneden beri buradayım. Buranın havasına, buranın toplumuna, insanlarını kendime yakın buldum. Burada oturdum ben. Ama bakıyorsun burada daha önce Çanakkale'de savaş vermiş. Onların ecdatları yatıyor burada. Tabii ben gittim, arkama bakmadan gittim. Belirli bir para verdi, beni tatmin edecek, gittim. Peki ben gerideki ölülerimi nereye bırakacağım? Nasıl geleceğim ben? Afet konutları denize çok yakın. Burada yaşayanlar havalimanı yapılmasını destekliyor. Orman sana ne faydası var? Orada duruyor işte. Gene alırlar kalan boş yerlere dikerler çamlara. Gene çam. Bak şuralar. Peki bunlar ocaktı, sökülürken neredeydi? Bak bunlar bak. sökülürken Şuraya bir neredeydi? bakar mısın? Şu arkaya bir bakar mısın? Bunlar ocaktı. Bunlar çamlık. Buraları hep kömür ocağıydı. Ha, bak, Bunları ağaçları, meşeleri söktüler, attılar. Peki o zaman neredeydiler? O zaman neredeydi bunlar? He? O dışarıdan gelip de bağıranlar, çağıranlar neredeydi? Niye gelip yeşili korumadılar? Adam ne yaptı? Getirdi çamları dikti. Maden sahasında. Maden sahasını güzelce harfiyatı düzeltti. Çam ağacı dikti. Çam ağacı yetiştirdi bak. Mis gibi. Ne güzel oldu. Peki. Yok şimdi ormanı da öyle keser köprü oluyor güzel ya. oldu da şimdi bunu Boş tekrar kalan yere sökerlerse... böyle- Hayır sökemezler. Bunlar sökülmez. Ya sökerlerse? Hayır sökmezler. Peki o zaman sökerlerse itiraz eder misiniz? Ederim ben. Niye edeyim? Eğer hükümet bana vatandaşa faydalı bir şey yapacaksa itiraz etmem. O söker yerine gene 5.000 tane diker. Benim burası liman olursa ben yoğurdumu da satarım, sütümü de satarım, yumurtamı da satarım. Ama sizin burayı kamulaştırırlarsa... Babacım zaten hükümet verdi bunu bana. Geri alabilirler. Alabilir, tapuyu verdi, geri alabilir. Ha der ki bana sen çık buradan, ben sana oraya ev yaptım. Git oraya otur, Allah razı olsun. Ben de gider oraya otururum. İşin içine girmeden manzara çok net anlaşılmıyor. Özge ve Nazlı bir mimarlık bürosunda çalışan mimarlar. Kuzey ormanları ve durumunu duymuşlar ve durumu incelemek için bölgeye gelmişler. İzlenimlerini soruyoruz. Buraya geldiğiniz zaman, manzarayı gördüğünüz zaman, doğanın içinde olduğunuz zaman daha farklı duygular hissediyorsunuz. Çünkü buranın gideceğini biliyorsunuz, havaalanı olacağını biliyorsunuz.
O yüzden fiziksel olarak gelip burada bulunmakla şehirde olup okuyup bir tepki oluşturmak arasında fark var. Ne yapılması lazım? Yani insanları buraya tur mu düzenlemek lazım herkesi gelip görmesi için? Aslında bu iyi bir fikir. Belki piknik düzenlenebilir. Böylece insanlar gelirler. Bir eylem için olmasa bile buranın güzelliğini görmek için bir festival, bir piknik, bir tur olabilir. Geldikçe de buranın yakında gideceğini düşündükleri zaman bir tepki doğabilir. Yani kendiliğinden doğar. Yani fiziksel olarak bulunduğum bir yeri daha iyi sahipleniyorsun sanırım. O yüzden burada biraz anı geçirmiş olmak orayı kaybetmek için daha fazla üzülmenize sebep olacaktır. Yani anca burada zaman geçirdikçe burayı benimseyecektir insanlar. Gönül ister ki havalimanını başka yere yapsınlar. Burası olduğu gibi kalsın. Mandalar var. Manda sütü alabiliriz. Buralara arabalarımızla gelebiliriz. Toplu ulaşım araçlarıyla gelip ondan faydalanabiliriz. Bu gölleri birbirine bağlayabilirler. Burada ekolojik bir ortam yaratabilirler. Bu dağların arkası deniz. Denizin bulunduğu bölgeyi rehabilite edip insanların İstanbul'un hava alabilecekleri, nefes alabilecekleri, yüzebilecekleri alanlar yaratabilirler. İstanbul'un buna da ihtiyacı var. Hem de çok ihtiyacı var. İşte iki değer çarpışması yine burada gündeme geliyor. Bir tarafta ekonomik değer, havalimanının getireceği değerler var. Diğer tarafta doğanın getireceği değerler var. Birinden birine karar vermemiz lazım ama şu son günlerde küresel ısınmanın da olduğu şu günlerde suya ve doğaya daha çok ihtiyacımız var gibi görünüyor. Haftaya bir başka yerde, bir başka hikayede birlikte olacağız. Siz de çevre dedektifi olabilirsiniz. Bize yazabilirsiniz. yeşildoğa@cnntürk.com.tr adresinden bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.